Bonghjornu, bonghjornu à tutti. Mi chjamani Zà Margarita a Ticca. Sò nata l'8 di dicembri in 27. Sò di a classa di u 27 eiu. Iè. È induve? Sò nata in Cutuli Curticiatu, in a Curantina Suprana. Aghju fattu a pastora, eru pecuraghja, è ci sò sempre i mei avà chì tenani. Aghju una cucinetta, una pasturella, Maria Lucia, iè, iè, è da dinù, è bè, l'ani tramandata u sapè pasturale. È dopu aghju fattu a lavandaghja, a pastora, a cucidora, è n'aghju fattu, mì, cosa aghju da spiegà? Speru chì a lingua si tramandissi di più pà a nostra ghjuventù. Eccu, iè, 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 è parlete di più a vostra lingua, soprattuttu, s'è vo vulete fà campà a vostra tarra, a vostra cultura, pinsete à parlà a vostra lingua. Hè cusì. Iè, allora avà vi dicu à vedeci, è ci ritruvemu in una prossima.